Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así aziya Muhammod Shakir Arkani. Tóile añí aziya kessú hotábattára hoiyúm. Kessú báiyain, añárar Rohingya báiyain hodún ziyólhánar mazé bicí duk far, Saudi Arabor ziyólhánat. Iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar ziín niki añárar báiyainde, obuzá báiyainde hodún gollot sollot estemal gorér, iínor kessú hotábattára hoiyúm. Tóile onora fottí ek báiyainde fúniba buli añí acá ummid gorír. Hon hotá buli hoilé, aziya añárar Rohingya báiyain Saudi Arabor ziyólhánar mazé 4 bosór, 5 bosór endilla ziyólhánar mazé óigiyoi goi. Éçe ziyól háitte háitte kessú manúic fool ói zargói, kessú manúic náfam ói zargói, kessú manúic mori zargói, endilla endilla ói zargói. Ar édun ziyól háçi baade yó kessú kessú báiyaindóre bosomás sai saiyóre, bosomás asé de iín loiyóre Bangladecór mazé sofór dedde yiáno fúna zar. Saudi Arabor mazé bicí bicí cúkuriya Saudi Arabor gormenore. Añára Rohingya, mozolum Rohingyare zaga diyé, astóra diyé, yíanor mazé. Ar añára zeén musolman, yíano musolman dec hísabe añárare zaga dil. Ar kessú kessú añárar hodún gollot estemal goijjé dé báiyainde, báiyaindólla buli Saudi Arabor ziyólhánar mazé añárar Rohingya báiyaindóttun aziya foñsa forer. Ziín niki añárar murubbi ókkol gollot goijjé, iínor sáza añárar Rohingya báiyainde ókkol far. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, onora age zeén gollot estemal goijjó, yíanoré gollotoré sóiyi goríyoré onora añárar mozolum Rohingyare ódode onora baáre nelai faittá cestha goittá buli. Onora keén óiye de añárar Rohingya iín ki ziyólhánar bútottu nelile onorar ki bát mori zaibói, náki fet mori zaibói, náki thiañ homi zaibói? Toóu añárar Rohingya iínoré eéngorí ziyólhánar mazé fosai felódde yiánor álottan añára kessú nobuzír. Tóile añárattún ziyólhánar, Saudi Arabor ziyólhánar álot ókkol dekíle, añára ziín niki baáre así, iínottú añárattún sógor faní zagói, añárar Rohingya báiyaindólla. Hodún báiyainde hañdi hañdi sógor faní félai félaiyóre duniyairé hoódde onorá nofúnor, onoráttu ekkána dil nogámer. Mor baaziyól ziín niki leidhar kúalaiyó Saudi Arabor mazé. Hotá buzí faijjó né? Onorá zedún niki ziyólhána yían endilla goríyoré 4-5 bosór, 6 bosór háça noforé dé, é thaimor lóti onorá zedún niki leidhar kúalaiyó, onorá iíne ódode añárar Rohingya báiyaindúnor ador muhábbottán saáiyoré, Allaré saáiyoré, onorá meénnot goríyoré añárar báiyain iínoré ziyólhánattu uddár gorí faribá buli aññí acá gorí. Mor báiyain, bicí bicí duk far, bicí bicí manúic, tarár maa bóinain, tarár baf báiyain ókkol, tarár fuain ókkol, decór bútore baáre, Bangladecór zobinot uddúa bicí bicí duk far. Tarár fuain de maa bafolla hañder. Tarár báiyain, maa bafe fuaindólla hañder, endilla endilla manúic bicí. Yíanolla buli onorár hañsé añára eéngoríyoré aros gorídde kiyólla, ítarar hañdar hañdá baá decót giyé, añárar fua uggúa bidecót giyé, Saudi Arab giyé, kessú thiañ rus hamani goríyoré, foicá gorí hamaiyóre, añáráre kessú dibó, añára cúndor gorí háiyum loiyum. Yíanor acá loiyóre di feçáil de. Tóile yíanolla buli onorá ziín niki dóra háiyo dé báiyain ókkol, onorá Allar hañsé dua goró. Ziín niki añárar mozolum Rohingyar bútore leidhar kúalail, ítararé Allaye rahámot dibálla, Allaye hédayot dibálla. Onorálla kessú abas tulí, tará loiyóre hotábattára hoiyóre, tuáñra, onoráre kessú baáre neeliyóre, kessú hálas goríyoré, onorá maa bafolla kessú foicá gorí hamai faro dé endilla goríyoré surot óibolla, onorá Allar hañsé dua goró. Allaye añárar mozolumor duaré bicí bicí kobul goré, onorá sóiyi goríyoré onorá dua goríba buli acá gorír. Tóile mor báiyain, kemor bútore baáre, Aró tode Saudi Arab, Malaysia mazé, American, Australia, India. Ar zedún báiyain niki añára social media mazé duñrir. Tóile mor báiyain, social media mazé añára eéngorí duñrir de kiyólla, nizor right tán nize zeéngorí fari eéngorí loibolla. Tóile ehón añára yían loibolla saáidde, mukórottú saáidde, dilottú nohoór. Ar noóile aziya ek báiyaré ek báiye eéngorí attack gorí nuaitám. Honó uggúa murubbiye zodi sóiyi abas zodi ek horóttu dui hór zodi diyé de zodi ói tákile, eéne Facebook group ot golai, mobáil óite, íbar zuban óite clear gorí naçi féle. Mor báiyain, Allar waste e ham yían añára Ruáingaye goré de ham noó. Ziíne niki añára Ruáingar bútore ziíne niki ferus ókkol marór, báiyaindóre gali gulac gorór, yían cúndor ham noó. Onora ek báiyor lói ek báiye ódode miliyóre, ek báiyottú ekkán golti óiye, yían cúndor gorí buzái do, gollot adde sóiyi. Mor báiyain, Allar waste onora gollot estemal, ziyán niki gorór gali gulac, ferus ókkol, báiras ókkol maródde daházar. Tóile endilla onora cámot zindigir mazé endilla nogoríyoré ódode añárar murubbi ókkolor etaat moni mozin, añárar amir sáfor etaat mozin, añárar Abes Ataulla, Abu Ammar Jununi, íbar etaat mozin. Íba ki hoódde? Añárar Arkanor zobine ki hoódde? Añárar gura gura masum baiccá ókkole ki hoódde añáráre? Añárar maa boinainde ki hoódde? Añárar bura bura maincé, bura bura murubbi ókkole ki hoódde? Tóile añárar mosóit madrasa ki hoódde? Iín dilor mazé aníyoré, gañtíyoré, añáráttu gairot goríyoré, añáráttun ham gorá foribó. Úde Abes Ataulla Abu Ammaror zaga noó, Arkan noó. Añára fura zedún niki Ruáinga así, edún beggúnor Arkanor zobin yían. Añára fottí zon zonottún e Bormar hókumot lóiyoré, e hárami ókkol lóiyoré, añáráttu larái gorón, zuddó gorón, añáráttu fórosi ain óigiyoi. Tóile mor báiyain, añáráttun fórosi ain óigiyoi de yíanor mazé añáráttun hámaka nizor jan mal lóiyoré Arkanor zobinor mazé kúndhalibólla añáráttu rasta lami zaga foribó. Tóile endilla rasta lamibólla añáráttun ek báiyoré ek báiye milamici goríyoré hotá hoó foribó. Tóile ek báiyottú ekkán gollot óiye, yíanoré sóiyi gorá, sóiyi goríbolla buz diya foribó. Yíanor mazé zodi endilla ekká hoiyós, en hoiyóre gali gulac óile, bái, íbar matá thík no táibo, íbattú aró uçí zaibi. Uggúa fooloré zodi 10 bar zodi gom hoilé, íba gom ói zaiboi. Uggúa gom maincóre zodi 10 bar zodi fool hoilé, íba fool ói zaiboi. Onora zodi gali gulac goró, onora zodi gali gulac goró, yían aró ki ói zaibi? Aró hóraf ói zaibi. Yíanottú mor báiyain acá gorí de, Allar waste, éntu basi tákiba. Añára zeéne fari éne nizor Arkanor zobinor mazé kúndibálla toiyar ói zaigói, nizor jan mal dibálla toiyar ói zaigói. Zodi jan zodi di no faille, añára mal dibálla toiyar ói zaigói. Añára fottí ek báiyainde fañs wokto namazor mazé dua goríyum, añára nizor jan mal fottí zonor añára Allar rastar mazé kurbani gorí faribálla fottí namazor mazé añárar báiyainde, añárar murubbi ókkole fottí zone dua goríba. Hárottor mazé Allaye hámaka añáráre kamiyab goráibo. Añárar zobinor, añárar Arkanor, añárar ziyán niki difai asé, difai yían añára gorí faijjum, incállah añára kamiyab ói faijjum. Tóile eddúr óile onoráre céc gorí dilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar aró noiya noiya hóbor ókkol saité mone hoilé onora añáráttu areggúa añárar bái Rohingya Faruk báiyor uggúa cenel asé añárar bútoror. Onoráttu ziín niki añárar Rohingya báiyainde nozanídde asé, yían zanai dedde. Ar ziyán niki dhemake nolor, yían dhemakot góle fán gorí endilla bidiyó ókkol onorálla lamai lamai raikké. Onora ziyán niki link diyum, link yían loiyóre onora góliyóre sailé mottor, incállah añárar dhemake nodór diyan, añára dhemakot gólai faijjum, añára nozanídde yían zani faijjum. Añárar Rohingya báiyaindólla hás gorí endilla gorí bidiyó ókkol toiyar ór. Aró muúntu noiya noiya hóbor ókkol saité mone hoilé ar Rohingya News Arkan TV re onora subscribe goró, like goró, share goró.